fuck up is that? Drill. Too late today, I have to. Ei olnud seal minu arust ka teine ringi kogu aeg asjad üksteist. Ära ma nägin, peab ära panna. Tuleb. Tuleb. Tuleb järgi. Ai, iga vaal peale. Oi rip, sõber. Ala tab kas kusegi. Ah, jää. Võtta kui trapi seda läks praegu. Edu sulle nüüd. See on ainuke koht. Te rämka. Lippi. Kuus välda vaib siin! Ma olen täis jõudest teha, nüüd on 1-3. Tuum see punenägu siit sellest veel.